Pandal pa thim be san kikhom khovah jong le kichim lou di dan e. Ama le Boijang hin sathao an kinu to chan le mi u si ngol jing. Ka kipah in tujan in, jam ta, i pau hin chule nao Robert ho ahiuvin, adang dang nahiuvin. Nahon sal nati uvin ken nao kati, nao Robert kan ti jing in, aman la ja chu nao Chin lam in ti ken nao Robert kati in. Keini kum suhtohna dinga hin kho khat ka ladoh ngai in, ka kihouto khat lai in. GFI a councillor in, evangelist in kana um in kum thum lang kana tang in. Ama hi ka lamkai pu dingin ahung kit in ahile, cha jong chu, he uvin ti lou jeh a ka kiboi man hon ahi. Hijeh chun keini a han le ka kichu lai tan, jong ding nom masa sa chu han kai jeng hon ahi. Chu chu hin tin tuni lha hi kipa um in, sei ding sah ding jouse, ahung dingdoh hi apa in. Chule an nei tan, chule jam ta CFC pastor, Kanao Seiginmang jong hoitah tah in taona nei in, chule adang dang hon jong phat hin mang jousen, vahchoi la hin sa jousen, i seidoh i sahdoh chu tilkhouna le Pathen loupina lhingset ahitai. Aban kisei be teng jong le khoh pon. Chulai a tilkhouna nan ti kit lou le, tilkhouna ti chu topic la nom pen hin tin. Na phai, na hoi kilungset hon na ti hon na phai jing, tilkhouna hi jing. Ati se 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 a chi to jong le tilkhouna len ta. Hijongle, tu hin nungah hoitah tah jong hung nao jou jam te ho, Mary toh chate ho kamu le, i kiam lai ho kagel doh in. Kei mi bol kit kal u jong ngal anom in, keiho jong neopi lamkaina chu kan kou vang kitol sung uva, chule, Pu Evangelist Thanglian se in jui uva phat chaina tao di pa in kou jaga di dim se na in kou lou. Ka neo thei behseh uva ka kihet doh lou hi lang kei ngal. Ka in lang hi ka lung akham kit in. Jingkah pung 8 na pat na pung 3 pung 4 chan chu taona ka man u le tuhin ka o jong hi soh jou pon. Ka dei bang ten jong ipi ham ka piang jou pon. Koi ipi pi lou. Leo khai jang doctor le mo ti dan uva kei jong doctor la ni lin in kou le ka mi hung jan. Facebook dung WhatsApp dung a doctor pian ti chu le ka nui je kei in. Hoilai ka ga jil ham ka het doctor le ti u le chu tu na lun neo kan sei kit in. Mi tilkhou jouse jong doctor ti thei kho lou hen na, tilkhouna thei nei hong chu doctor khat kit tho tho. Ama jong conduct bol a thim in doctor hin hi mai kit in ti. Akila le ni tha chol in hi jong le. Sun le lhung kei a mi 190, 80 in taopia in tilkhou chu. I lhu hi sa tho ahi. Chule mite chu hol pohseh nai taova, hol pohseh nai pen toh ka tahsan kit lou nalai ahi. Jat dang te Hindu Muslim ho chu, praise the Lord ga ti le, lhu jing jong kilhu doh uva, dam jong kidam doh uva, amit in kimit doh. Keiho la chu, boi ka luchang na bi a chu themkhat a, asung lang biang jep min ta doh ve, hung kit nalai. I be ko ta na kang ta ko, i be lou la, oi lou ding set nalai. Chule Pathen thu jong chu na pengthah lou le na thi teitei ding ti toh ka chu. Adeh deh na, pute ho kit a tang uvin, amo deh deh, na thi teitei ding ti lou le, nun, na thi ding ti mei mei ka nom kit lou le, na thi teitei ding ti ko, hallelujah sei le, o, an ti bep jing nalai. Hiti hi ahahsa bep in. Sun ka chol man lai ten, oi, pastor pa hung tao neo man pi min hung tilkhou ka kipah nan chu ka tha dam ko ni. Tujan a tilkhouna lai mun a hung nei gun ding ka nei pon. Ni thum kia kilunghang kipeng ahi jeh a kijo sek. Tun kan jong ka pona tah khat chu, kichen chungchang thu ding sei ka hi e, kipa thu sei ding tilkhouna nei ding ka hi jeh. Ipi ham gamla le a thum a kai la ding um ding pon. Tujing kan nunga mel hoi tah khat hi ahung in. Yo, e pu evangelist pa, evangelist sei in. Ataopi, ka nina ka tou ji khat ka na ka tao ji ham. Ache nunga nu jong loi pu koma hung tou, ama nga vet le gong thim a figure jong um nal tho. Jong ka lungthim a number jong la a thei jong hati ko kei ni jong ka gel tho ni. Ahivang lai lon lon cha kila sam ko. Tang ka ga man pian le kei ni ma chu ipi ti ta. Akihouto ka bang hane chu nunga nu chu kan bol cha hon ko tha khat ta na. Louna ne chu na ka ti le. Ati, nang adong ma pa na ka ti le. Ati, ipi na kichen masanga bol ding na bol na ta nong kitaosa kichen jou a bol ding kichen masanga bol ding na lou kan ti le. A break um talou, ki-im thei talou. Amani kha su ja jan, oi pu in. Oi pu jong chu bol na ja thim dan in. Na tahsa jong man thei talou, ti me bol lou ding ding bol hi ta. Ache kha chu sei dim ta lou. Phatthei um lou dan na. Hichu chu malsomna chan lou ding dan chu ka ga gel le ka lai hung na. Anun lekha sim a koi nunga mi a pai ta chu na le. Jinei jou a to ding tham ding uva jinei masanga to ta jeh a chu. Ahi ta chu dammo a lou ani a. Anatna chu aboi phat na. Kau ham doi ham tan pu lu lou le ana hilou e. Kau doi hilou a. Koi mun ana de kha da. Ahi chun ka jing boipi hi amani. Hia chu nunga gollhang ho kibop dan, chi dan, he khan thei dan, i thip lou le koi mu a hat na ti kan sei lou lou le. Hoilang, Pathen vahchoi la sa na thusei hihen lang, melhoi na lekha them na hi jong le, Jesu nei lou bou dinga chu, hethem ba. Abai than, bai lam than a koi mu jong, mi a de jing thei jeh a chu. Tung ka thusoh chu ka pohnat val in tin le, Kei jong ka lai na ni lhum kei in. Hiche chu anu te le heta pon ten. Counseling a na hung de ta min ka jih na counseling a ka. Akiman a, adoi le kau na bol, akikhai li bol, kithat bol. Achu jouse chu counseling kibol jia. Hitia chu apen thah tokah chu lung hi mong lou ahi. Hichun tunia, chikin nei u, Hemangboi le Thethem ahi, amani. Hichen kal kum 3 lhinna, maicham asem ahi. Athupi na nom in. Ahivang kei gel ahile, in nom hen nang nom le insung hi hen lang. Insunga, eiho jouse chang le tou khom utin. Nom tah chun ga mang leu hen kei le, Victor Farm ati u le. Ahi ta hi, ahi lang dunga hi, ami jouse kimo de ni, kimo he le, na mun a kigel ahi jeh a chu. Lunggil tah maicham ka sem na ding chun, langkhat a chun, Ka hung nom poi a, i jouse le Pathen in ahen. Ka hung nom lou hin, oi, ko koma, program semna mun lang chu ka che nom poi. Khatvei, chapang hoi ka pui masanga thilsoh ho ka mu e kati. Asitah le gilou tah vang ka mu pon hijongle. Ipi ham langa khun taona ngaicha ho khu, YouTube na na vet diu ahin. Hilai dung, vana mun, le mun chom chom tampi ahin. Hitabang Satan natohna le thilbol theina le, ahilou le, mihing tampi, effect dan ho hi kimu ji um na. Lunglut tah a eima, i ngailut chang tah maicham semna ding chu insung hile ti chu ka deisah jeh a chu, ahilai chu ase kati nei pon. Kana deisah mama. Hilang an ti uva chun, ti dan a kana ti in kei chun. Ami ama nu nunga gollhang tabang, aki fashion sah lai tah hon a chu kham thei jong ahi hon pon. Ahi chu aboi lhing thu, thupi tah chu kilai pira langa kibol. Aboi lhing chu kihon langa in tala phen na chun kichai. Kong he ding, an ne na thang ho he ding, kihon langa nunga ding, se ni 20 lang ka nei. Hin ma het ngei ngei lang, langa chu bon ding. Ahilou le kihon mai a kibol jong le lhingset nalai le. Hijongle, athupi in gamdang tem chan khat ve tho ngai in. Gamdang Delhi lang Bombay lang geldoh ahi. Chusanga thupi pia bol ahi. Tuni lhang anom tho in. Lhagao lama pilhing tah a kicheng le khosa a ihon jin tilkhouna ding dang jong um ding. Ajeh chu vangpha kasa hon. Tun ha Bible chang, midang te khun kichen jou sanga kichen masang counseling hi aha ngaichat ahi. Na gamdang a ima le marriage counseling kibol. Lunghan umdoh ling ji ahi. मेरे बीवी के लिए वो टेस्ट करो क्या है? पता नहीं किसने नहीं छुआ होगा, ka chu case na, hung dong ta ve tau ho. Ka jinu chu min khoi kha da mi ta ba ham do ma ja na madam aap pucho na, aapko malum hoga ti va gu a, sa gu sa dim se. Anu me nu na pasal pa chu ta ti dim se ve to. Ala shaadi ke baad jinei jou phat le, ka pasal man ka hin dan ham chi chan gei kilhon thei ding a. Keima hi na te kitoh ding am ti chu ti chun, marriage masanga um ding dan, kikoi ding, kichop ding na sana ho counseling kibol. Ahile, eiho gam a chu chom pon. Marriage masanga ho counseling umlou a, ama counseling kibol ma kicheng jiu. Ahung kicheng jou phat le boi ding, se eiho gam a boi pen chu kicheng jou. Oh. Ja, ni khat ni, ni thum a chi tan. Tehsepi khat le tehsepu khat ahung man. Hepa na boi nei pi ham kati ham le sei mong mong lou. Ai, Pu John in, mi kinoi, mi atam e, nasei lou ding le, ajou lou le hung tan e ati. Ka lunggel nom lou ahi ati. Ajinun sei lou kum tong o kei jeh a naboi chi me ati. Henu ipi nasuhset na, namou te toh nakitoh lou mo kati. Hoi lang in dam ei gin mo hi chi me ati. Alu han kang ba ni ta, kei neo ka kivet to na ka chutin nui han. Ati hon ta chu bong chi ma nei ta. Ka lungtan le nang jinu ka ni bi le ta chi na gin mo kati. Hoi pi. Ti hen nang hoi hen nang voi jong le thi hi ajih khat na nang jih a chen da te. Na ginmo pa ta chun ichan a pha tam kati le, ichan a phai ti jong kamu deh poi, ahivanga akikhosah dan, akivetto dan, akihou dan ka gel ngoi. Kei le, kum 50 ho ve le kilom nalai chu. 60 above ta, 70 years lang hi ta. Chana ka pa ho sang a te ta. Dong be vai be ha be thu ju ka dong a. I tha chol to i tao gim pe ta. Kidang dang hung va lu ji na. Ai cha bo cha bui chi ti a si si. Ala tun ka hi, tun ka hin te si pi meithai khat hot chat khat an pui ji na chi. Ka ji na le an pui ji hung kal ka na le. Ama nu hi, a dongma pa hi. Pagong pa na khen chu kha ve kia mai phai lin chu. Kong ki halal kia na sam kang hoi ta kang ta. He nu ho, he nu ho, nu ta. I to na ba hang dang ka ti le. Ka kichai doh han ta. Ka kichai han ta chu. Tun ka chu nung ahi. Kum 70, 80 lang nei ta le. Jing ni ka loi pu jon tong kihou ding ko ka ngai ngam lou, man a to dan ja ka nui dan ji o. Hitabang a chu a boi dimset ahi. Pi Lhingsel a ahilou le. Chingthei na kiche hon tuni lha hi mi thum beh hita leu te chu lunggel u hi soh kei. Khuti popo jong soh phat um lou i ti le soh lou. Ka lunghang in ahung dammo popo le kei ka kipah. Tuma diuva chu khu se a nat chu. Kei loi pu jon loi pi thi ma dam mai ka ti hana ka lung ita ka kihon chu. Ahung le ken kan doh di chu, jinu hi abon cha ta ka ken. Ana hilou numei na na nei kit. Kiti di lo la ka lunghang. A khuti lai lai khu pha, khuti na na khat pa na luai ti khu khu. Oi pi lam i ang ka sei de mo. Kei vang ka lungkham val jing. A oi khuti pha ta ti le so ka go mo ta kei ka lunghang na. Mi thum beh hita le ti hi jong le. Jesu pum in mi thum hi thotho in Pathen ka thangvah in. Tuna cha la nau tampi nei a ke. Ka den khat nung chung in hung kap luna ka gop ana. Cha 10 ka nei le va jong ka va jong te he ta va jong lou a kap loi. Ka nei thei ta poi ta kap loi. Tun ka nu chun a li na si in kam ahung lai ta thisan lung. E, ati le a ka le jong mi lung neo kimo hi so. Nei doh thei lou a ga chuti si si jong um. Nei a chuti la ro ro jong um kit na a kes ko. Koima cha chan chunga lunghoi lou. A nei ho jong kap, a nei lou ho jong kap. Na, ahile kei ka loi ho hi jan ni khat ni chun khat nu a ji nei in. Tun ka chun khat nu a nei. Ka tupa na kinga hon de ka ti. Ji na mu jou lou behseh. Ka loi ka best friend ho. Ka nel lou khompi, ka lou kon khompi. Chin kho na in tu na nei ta, ei ta he. Min marriage na bol de to na ka nom he ti si mi masanga marriage ka bol de ka da thi he tiu ta chu. Tun ka na hung va lu lou. Hita chu a guarantee na lat dan a. Ana ji nei lou a kap loi na. Esther na koi ma ki la pha na nei thu chu. Kei vang ka hi thei lou na ka na koi ta ma. Kha bi pho ta ka pho. A kichai lou ne ta ve. Nei lou le na lu kang man de tai ta ka na noi. Ta nau ba ho bang hi. Mi na loi ho na tu kipam ta ja ma ai ta hi. Khat nu a vet le, oi, pu asa. Khat nu a vet le, pian ni ma sa. Khat nu a vet le, sang asa. Ani vet le na ni ka het hi chu. Sang ding, ngou ding, a sam sau ding, a figure hoi ding, apple ho jong lim ding. Lou lai ho jong, tam na le, pha ding ti. Ai chiang nga nga na ta, ai ti ru ta chu ai ti lo. Kei, kei umpi ho jong ka lungkham. Kei evangelist pa jong ai ti le. Nungah lim ka pu lu jouse ko jum ma de na. Ela hi. Ka vetsah kit le ta bol kit le a kiang ani. Ka vetsah kit le tham khat oi pu e tu chi pu ke hol di ta. Ama hi a le lem ya ki umpi ho bo na pul jo ke. Ama ka vet le a lungkham thei dan na nui kichai di a cha. Chu a lung a lungkham mo mu lou ji ba. Ai le amu behseh a ji nei loi loi, ang kinungle loi loi, a ji nei loi loi, dimset kit na chu. Khat nu chun ta ka nei hi anga nei ta ya. He he ka khot ta ya ki ki. Khora na ka nga ve nei ta chu. Kei ni ka sung bol ka na ja ja ta bi ka sei. Khat nu ma chun, pasal ipi a kingaito ham, i phin phin a, yeu yeu a, khu khari ka la ro, lom ka va tan le kichai. Ta hi jia la cham ha ka ma ka hung lo ai ni tao pi ha lo. Ka de, mi kidang, mi kidang na. Jinei kichen kiti hi mo thu ahi na. Amu lou ho jong lungkham, amu behseh ho jong lungkham. Cha nei ho jong lungkham, anei lou ho jong lungkham. Iti diu tam, atam nei ho jong kap mo, alhom nei ho jong kap hi. Akhuti le barabar. Kol ho thusei le sab barabar. Tun han i sopi pa, ka la dei tah khat ahin sai. Kei jong Hindi la, eimi la sang Hindi la ka sem tampi ka sem in. Asa diam hin ei la na, Hindi la tampi ka sem le. Eimi la hi sem hah ka sa. Hindi la nan sa chu, ka nung ka sa dan chu, Delhi lang kan hi sa man. Anop dan ka kipat. Amang khu kidong kit le, ai, ka re, anu a lungkham di bou chu. Cha ho ham nei lam khat la boi mai thei kit na. Evangelist nung langa toh ho jong. Amaho jong kidong kit na, na la jim soh kei de bou ve. Ai, chila malanga ho jong nomsa kei dem na tiu. Khat pa toh kikhen je. Ya, ka koma hung kap nu jong um o. Ipi gim da ham na. Ta khat pa vang. Tiang kitaosah lai ding sia, ken ka het, ka hai am po. Alungkham lou koima cha am po ve na. Ale tuni oi api le oi apu jong. Jesu in nei teng le ima jouse achamkim e ti hi na gel man ding Pakai in kati. Khat in khat ahin sei, khat in khat ahin sei. Tuma diu chun oi apu mang hin. Itobang ho gai ham ahet lou. Oi api thi thim di thil anga cha chu. Ve hung vah lou ni, oi api thim hi lou. Oi api lom. Ipi tam. Tu hin he thim ho gai jing thei ta di o. Anang na ha pan lou ni ti gai dam. Anang control lou ti ka ti le. Kei jong hi ka hi chu o. Ka sei tu cha lama lama kei nga ta thim mo cha la. Ka het bol de, ka lunghang a. Kei jong hi ka hi chu o. Iti ba ka hi ho. Ati. Ani khat ta. Ahivang amani tuna chamkim ka sa le ka kipa pi na. Ani hon a mi pengthah le Jesu nei hi jeng ka lung amo. Ka kipa pin ka kineppi hon in na le. Leiset thil jat chom chom min ipi sei jong. Kei hi ka jinei jou til a nupi ho hi kihou uva. Kei hi mat ding sel mat la ngai phu u le he ti chu. Cha ka nei lou jeh chu i ginmo thim phat uva. Akihou ka het phat lai hung ven a kingap cha cha i kitham diu le ka ti. Ahile cha nei poi ti ba, achuti boi, achuti do. Kan nei kit phat na chu, ai, henu ka re. Sei di kivan he na. Ahoi, ahoi poi ti loi, hung mi ro lou re ti loi, hung mi, achapang cha ve jiva mi lunggim gim na sei ve tong wa, akhuti je me, khat ti na khuti ding e, khat ti ding, vision nei ngan chang hi. Chu chu anu chu naosen chu lungset ja kitahsan e chu. Na nao cha bong ta me lol geng che chun, na chapang cha mit kai he tiu le, jan khat ni kai mut lou chu ka ti ja ve si. Mit kai poi ti le chun, ka nao hi he thim sa wan, mi lou de ti tai ta ho ka na lungkham man. Hitabang chu lunggimna thei tampi tilkhou nei, eimi society a hi tam ahi. Amani hi pachat lam hin, alung ana oi in, keiho ni lhaseh le tamjon ka kikhom uvin, keiho langa thilsoh ho ka nui ji uvin. Ajeh chu nui nui le kinui nui e keiho jong ho. Oi pu Seiboi jong nikhat achangseh nui kiti na nui in. Hoiche chun na la kha ham kati le. Doctor ka kou, free medical camp ka bol, chu ka bol uva lou kho jat jat ni piu. Ka lou ka kichun uva, ka imut u le. Jan a khat nu hi ana thou doh a, mi thum lou hi ana neh chai. Jingkah hi lou ka lou am te, ka lou, ka lou ho kho jat nam. Ama ka mai po, mai ka ko be be jing. Lou thum thum jat ana neh chai hi chu. Alou nei te ni le chuti in han. Ning cha ko mu lou nu ya cha, amu lou ka ka gu lou, abi ngai. Ahita chu ana neh. Ahile oi Pu John kiti khat ana cho khat in ama chun thakhat aneh diu vitamin chu jan kan neh kah a chang som chang get ana neh ko. Akam hi ta abol bol jeng jeng. Keiho evangelist pu hin aga vet le. Lou chon na kikhel na chu kineh le. Chang som le chang get aneh ro ta chu bu neh ka vitamin. Ajingkah chu ka vet ta thu le le. Kon thou le thou bu ka lou. Ahi chom bou hi hung jia ka nui ji uva, ka tao khom ji uva, ka boi ji kahi. Amani hinkho hi anom in, Pathen anei hon in ka kipah. Ijam ti khat na, cha le nao dei mong mong hon a jong la nei thei thei, Esther ho theng ho chun tampi pi nei uvin akhop leu chun akichai ve. Lungkham dem hin na. Chule, aji nei thei lou ho a hi lungkham in hoilang bol a iti ham ti ho hi na. Chule lungkham um tah a kitho diu hin tin. Adang hi aboi aum poi. Chule, chulai tuna la, nopna toh ama tilkhou nei bol uva ding kani khat ni le. Hilai Bible chang khat jengin tilkhouna Pathen thu a kanei nom in, athupi pen chu thi thei mang thei ahilou le, ipi kibol jong le, Mihing khat chu ana pengthah louva, ana um khah na jin akichai. Kan neipu pengthah nam, kan neipi pengthah nam ta tension neilou kiti chu leiset chu mangol pen in kati. Sum le pai tampi kinei hen lang neilou, gou tampi kinei hen lang, ina pengthah lou le kana. Tunin ken kasei jin. Janhi khat vin houbung ho, gambih hung ho koma kasei. Ken Jesu kahetna, min Chinkholam lhagao mi, Chinkholam chu Pathen ahat e, Chinkholam in Pathen ahet dan ati sanga, Jesun kei eihet hi kakipah e kati. Hiche lai tah pa hi kakapi jin. Pathen in keima eina het pa hi kakipapi pen. Chule tunin jong nupa hinkho a, athupi pen chu, nungah hijongle kaji ding pa chu mi pengthah lou ahile kadei poi kati. Aban khut titi poi jongle imacha dei pon, lakh khat khat jongle imacha dei, apengthah lou le kana lou ti. Mi pengthah lou toh kum 7, kum 8, kum 10 kahung kisin chu, athi man khat em ti bou kana boipi, tun vang kalung among tai. Ijinu ana pengthah lou a, ijipa ana pengthah lou ding chu thil thupi tah, solchah Paul in Corinth mite lekha thotna numei ho hi thoukan thim uvin ahile, hoiya kisim, hoiya kondoh nei bang ta, ahouna ahin hilanga, nupa hinkho a apoimo cheh, igel khoh ding cheu, hilai a ajihna ahin, lekha thotna aseina ahin, themkhat hin simin kati. Hijeh chun vo numei, nangman na inneipu huhhinga namsah jou ding hinam, namsah jou lou ding ham? Hiche thudol a chu ipi nahet nam? Chule vo pasal, nangman jong na inneipi huhhinga namsah jou ding ham, namsah jou lou ding ham? Hiche thudol a chu ipi nahet nam? Pathen kathangvah. Ken phat kaman la sao lele ni chi ja hi, kaman nom ji lou hi. Hichu kahom tho ahung tam kha jin. Hia chu tilkhouna chomcha, huhhinga um teitei diu chuti lou chu leiset chunga dang imacha ahipoi. Ibonchauva dinga tia Pakai mina chomcha tilkhouna kanei hichan chu tam kakipah e.